Howdy, und schee, dass du widder da satz zu Banished. Da wolle mer jetzt endlich mal schauen, warum da der Scheiß zu is. Dass mer unsere Kinderprobleme widder in den Griff kriegen. Da irgendwas von drei Häuser pro Jahr, hab ich gesagt, gell? Ah, ich weiß nimmer. Aber Bauarbeiter haben mer. Das, was wird. Bin mal gespannt. Wie schaut's da aus? 8 von 12. Wolle. Seh ich grad nichts. Aber Wintermantel haben mer 12. 12. Ey, wir haben ja Wolle gekauft, gell? Ah, jetzt hat er widder nix mehr. Aber die müssen jetzt vorerst mal reichen. Wir haben schon widder 124 Stor oder was? Oder haben wir immer noch irgendwas offen? Das ist eben die Frage, gell? 18 ist fast voll, hey. Krass. Muss mer, glaub ich, bald e zweite Küche bauen. Kräuter. Kräuter sind fucking capped. Das ist ja fast noch nie passiert. Gibt ja das? Kräuter 204 in einem Lagerhaus bloß. Das ist ja richtig geil. Das läuft jetzt richtig. Dann müssen wir das mit den Kindern wieder in den Griff kriegen. Und das hab ich gar nicht gedacht, das kann doch gar nicht gehen, dass ich noch keine Häuser baue. Dann baue ich von mir acht Häuser oder so. Das war wieder so ein intelligenter Tag. Was ist eigentlich da los? Siehst du das? Der mal da weg, da weg, da weg, dort. So. Bin mal gespannt, wo der anfängt. Ich seh's nämlich grad nicht. Ich weiß nicht, wo der ist, ist mir jetzt eigentlich auch egal. Wolle. Dass wir bloß sechs Wolle fucking nochmal drin haben. Das kann doch gar nicht sein. Was kostet das? 24, 40, 10. 21, 41, der wo solo ist, aha. 4, 8, 12. Ja, das geht noch. Die müssen jetzt alle da dann halt wohnen. Wenn ich das richtig seh. Dann werden die Häuser abgebaut und werden Steinhäuser gebaut. Ist das ein Schaf gestorben oder was? Ich hab das ein Schaf umgebracht. Das ist wieder das andere, gell? Kenn ich schon. Haben wir natürlich bloß einen Bauarbeiter zur Verfügung, der wir super intelligent haben. Ich find's ganz lustig. Stell dir vor, du hast es vor 98 Prozent oder so abgebaut und dann tust du Abbruch. Der hat sich auch ganz schön verarscht vorgekommen, glaub ich. Der Typ. Kinder, wie braucht man Kinder? Boah, 19, wir müssen jetzt an der Schule bauen. 19. Dann braucht man wieder einen Lehrer. Mei, wir haben gar nicht so viel Leute. Oh. 8600 Essen, hey. 5K Essen, Mais nur schon. Na, mir haben schon über 7K. Da kenne mer, Alter, ey. Mais. Lager, Mais, Mais. Den einfach mal aufstocken auf 4000. Dass da mal was weggeht. Da, dass das da mal wegkommt ein bissel. Das ist einfach viel zu viel, was das braucht. Da, Wildbret haben wir fast gar nichts mehr. Warum haben wir fast kein Wildbret mehr? Das ist was, was ich nicht verstehen kann. Da haben wir über 2000 gehabt. Da haben wir da immer noch 1500. Kann man wieder 500 zurücklagern, gell? Ja, wieder 500 zurück. Bin ich schon wieder irgendwo im anderen Bildschirm. So. Lustigerweise haben bloß zwei Leut da drinnen. Dann müssten im Prinzip die anderen gestorben sein. Förster. Ach du Kacke, sind so viele Förster gestorben oder was? Braucht man viel von dem ganzen Zeug nicht, gell? Moment. Jetzt einfach mal auf Förster, weil es wurscht ist grad. Ich bloß, dass das scheiß Haus da mal fertig kriegt. Jetzt haben wir schon wieder einen. Ja, dann gehen wir nochmal auf Förster. Schau dir das so. Haben sie wieder in ein Haus eingezogen da. Ich frag mich zwar, was mit denen passiert ist, die wo da drinnen gewohnt haben. Das ist was, was ich nicht verstehe. Dann müsste der im Prinzip gestorben sein. Brennholz, ja, das ist immer so. Übrigens, junge Leut eingezogen. Ach, vielleicht ist der 47-Jährige mit einer anderen Solo in einem Haus eingezogen. Das kann sein. Das war eine logische Schlussfolgerung, gell? So, jetzt haben wir unsere 16 Förster. So wie es sein muss. Priester haben wir auch noch. Jawohl. Lustigerweise, die haben wir alle unten am Boden und die Stor. Eigentlich im Prinzip ist es schon echt weit entwickelt für das. Dass die Storplatten auf dem Boden haben. Muss man sich erst mal leisten können, gell? So, hat der das jetzt doch rum schon? Bring mich zum Ding. Und schon wieder lauter Scheiße dabei. Oh, mir tauscht mal Leder gegen Leder. Oh. Was ist denn das bitte? Für was schaff ich dir die zwei Sachen an, dass du immer das Falsche bringst? Ja, was hat denn der bitte? Was ist denn das? Allgemeingüter, okay, das ist wieder anderer. Irgendwas, was nur interessant war, gell? Das ist, glaub ich, Hammelfleisch, gell? Wenn ich das richtig gesehen hab, müsste das das sein. Hammer, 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 das kannst mitbringen. Gut. Ach, ich müsste das vielleicht auch einstellen, gell? Das war vielleicht auch mal ganz intelligent, dass ich mal einstelle, dass er das aufgeben soll. Ey, bin auch so klug. Bin der klügste Mensch. So. Really? Really? Schau das so. Warum? Ah, ich sag da einfach gar nichts dazu, weil das ist so wieder so Affentheater, oder? Manchmal sind's echt blöd, unsere Leut. Warum? Ach, jetzt hammer bloß noch 14 Leit. Ah, mei, geil. Am geilsten is ja, wennst Leit hinzufügst un dann sterben uff emol alle. Das is allercoole. Oha. Da braucht ma eine Schule. Schon wieder. Okay, da geht's net hin. Da geht's grad net hin. 50, 16, 16. Ei, ei, ei. Da müssen ma wieder Eisen irgendwo abbauen. Oh, Kohle geht aa langsam aus, gell? Kohle. Wie schaut's denn mit die Bergarbeiter? Da hammer bloß noch da Händler. Ich weiß net, für was ma so viel Händler braucht hat. Das versteh ich sowieso net. Das is was, was ich net versteh. Für was brauchst du bitte sechs fucking Händler? Dass die Sachen hin und her rammen oder was? Die Logik einfach. Ob das jetzt 5 Minuten länger dauert oder net, is mir ziemlich egal. So. Da fehlt noch einer, okay. Bauen die das da? Langsam, gell? Langsam bauen sie's. Wie schaut denn das mit einer Mine nochmal aus? Eh klar. Da is irgendwo gegangen, gell? Ja, da. Da noch eins um. Hä? Was hast du jetzt? Jetzt. Was haben denn die da drinnen? Essen. 7000 Essen. Viel zu viel eigentlich. Also ich sag's, da kann ma mindestens ein Feld noch weg da. Oder die Bäume kann ma ausschalten. Da haben wir da drei weg. Wieder bloß zwei, die wir weg da können. Lustigerweise ist da schon wieder einer gestorben. Schule. Braucht ma noch wieder einen Lehrer. Alter, also wir müssen mal drei Ding bauen. Drei Häuser. Nur grad mal so kommen. Immer grad mal so in den Sinn kommen. Das vergiss ich sonst. Weiß eigentlich. Tatsache, es geht ja so auch. Da sind 32 Stahlwerkzeuge im Ding drin. Brutal. Man braucht unbedingt da draußen nur so einen Weg außer, weil der so viel bringt bei der Schule. 120 Besucher. Das sind sogar wirklich einfach alle, gell? Das sind alle Bewohner, was wir haben. Die gehen fucking nochmal alle in die Kirche. Oh, die 15 kannst jetzt aa noch schnell fertig mache. 14, 2, 8, 4, 9, 3, 16, 2, 1, 1, 2, 4, 6, ja, das passt schon. Mir hammer nämlich Shooter ghabt bei der annere Seite. That's the big problem. Oh, Gehirn. Lustigerweise zeigt's aber net mei Cap an. Bei der Schul. Find ich irgendwie komisch. Hammer jetzt wieder weniger? Acht. Immer mit neini geguckt, gell? Ah, da sag ich gar nix mehr dazu. Die machen eh, was se mögen anscheinend. Jetzt hammer da schon wieder, das gibt's doch net. Die Förster, die sterben uns weg wie nochmal was, ich weiß net warum. Schneider is gestorben, oh mein Gott. Nein, unser Schneider. Ein Schüler, okay. Jawohl. Mir müssen das jetzt endlich mal bauen, hey. Bau's halt einfach auf omal, weißt? Bau's halt einmal fertig. Mei, die nerven mich so. Komm schon. Komm schon. Bau jetzt fertig. Komm. Ja, Gott sei Dank. Und dann zieht irgendein alter Sack ein. Das is wieder so klar. Da gibt's euch das. Und dann fragst die, warum mir fucking nochmal koi Kinder zusammenkriegen, wenn die sich alle einfach alloa irgendwo einziehen lassen. Das is doch normal, dass dann nix geht. Wie soll denn dann noch was gehen? Ein Schneider braucht man jetzt net unbedingt gleich. 5400, scheiß dran. Dann macht man halt mal. Gehen wir halt nur mal 2000 auf. Die verbraucht man so oder so niemals. Ganz egal. Ich kann ja davor die ganze Zeit einkaufen, ich heb's aber extra auf. So, was fehlt uns jetzt? Schneider fehlt uns und Bergarbeiter fehlen uns. Und da is mal Bergarbeiter. Is, glaub ich, nämlich auch noch gestorben. Was hat er denn dabei? Wolle. Birnenkerne, Apfelkerne. 1000. Oha. Wie viel Leder hammer denn überhaupt? Eins. 5000 davon. Und Holz. Ah, hammer richtig viel Holz wieder drinnen. Wie viel braucht man denn? 850. Fünf. Passt. Bier. Oh, Bier bringt aa 10. Das war mal interessant, gell? Ach, Hammelfleisch, was mit Hammelfleisch drei, okay. Wo hammer net, gell? Na. Awwer Bier is interessant. Bier bringt 10, okay. Hast du irgendwie so, gibt sicher irgendwas, was mer für Bier brauchen. Weizen, Pflaumen, Birnen, Kirsch, Kohl. Ich muss jetzt mal sagen, für Bier braucht's eigentlich Hopfen, awwer aus irgendeinem Grund haben sie's do net. Okay, passt. Jawohl. Ja, awwer jetzt müssen mer noch pausieren, weil mer do wieder umstellen müssen. Wie viel hammer denn auf Lager? 5000. Gehn mer do mal auf 2000 owwer. Leder passt noch. Wildbret, do gehn mer auf 800 owwer. Mir müssen e bissel optimieren grad. Was, 100 Wolle? Ja, fucking 100 Wolle hammer mir. Hä? Hey. Hammer die grad kauft? Hammer mir grad 100 Wolle kauft? Ich denk, mir hammer weniger kauft. Ja, is wurscht. Dann hammer den Rest do. Sechs. Hä? Drei. Was is denn do schon wieder los? Ah ja, okay. Also, wenn's eich gefallen hat, dann lasst e Abo do. Mir sehn uns morgen wieder und nächste Woch dann wieder. Ich wünsch eich e schönes Wochenende schon mal, auch wenn ich's morgen nochmal sag. Also, habediere.